Sangka accountant si Juan, napiritan dya nga mag-apply kang obra sa sangka gamay nga kompanya. Tungod nga buhay run tana nga tambay. Adlaw kang anang interview, naman-an na sa secretary nga problemado ang tag-iya kang kompanya. Kag natabuan gid nga ang tag-iya mismo ang ma-interview kay Juan. Mr. Juan de Abante? Yes, sir. Please come in and have a seat. Thank you very much, sir. Man-an mo, kinahanglan ko gid ang accountant kadya, Juan. Sige, sir. Tungod nga nagaproblema gid ako sa kaduruhon kang akun ginapinsar. Tungod nga nagabahul ang dyang kompanya. Gusto ko kang accountant para tana ang mamroblema kang financials kang kompanya. Okay, sir. Kag handa ako nga sweldohan ang dyang tawo kang 100,000 pesos kada bulan. Ha? Ukon 100,000 pesos per month. Ha? Oh, wow, sir. Indi ra ko magduha-duha pa. Hamakun mo, 100,000 pesos kada bulan? Sir, handa ako nga batunon bisan ano nga problema nga gusto mo nga problemahun ko. Okay, good. Sige, you are hired. Yes, thank you very much, sir. Okay, sige. Pwede kaw run kaumpisa sa pinakamadali nga panahon. Sir, natingala lang ako. Wanhaw nga masarangan mo pa magpasweldo kang parehas kara kabahul kada bulan? Hamakun mo, 100,000 per month? Bisan pa nga gamay lang ang kompanya ta? Amo ra ang una mo nga problema.